šta onaj mali tamo gleda? Nekako gleda. Sad ću ja do njega da vidim šta on hoće. Ko je ovaj mali što meni vamo prilazi, a? Šta je mali? Šta gledaš? Znaš ti ko sam je? Hoćeš plesku, a? Ko će ba doti plesku? Znaš ti ko je moj čale, onaj Petar Maraš? Šta mene? Mene ne zanima čisti ko te čale. Dovedi njega, oba dvojica će te dopša mrčne. Sad ću ja njega zovem. Reci mi sine, kakav je problem, ko te dira? Dira me onaj tamo neki momak. A sad će onda vidi svog boga. Koga ti zajebavaš ovdje? Ha? Koga zajebavaš ti? Ne znam ja vas, bogam, ne znam ja ko ste vi. Ne znam, bogam. Mali, sad ustan vam, sad te ljudje doći predama, ajde. Aj sad zin, aj na koljena, na koljena. Aj na koljena to, na koljena. Aj sad zin, aj sad zin. Mali, hodde vam, hajde vam, mali, hajde vam, hajde. Hajde sine, sad ga udaraj, udaraj ga sad. Aj sine. Aj sine, bom ti mene bubnu. Tata, tata. Aj daj vode sine. Odi odavde, brže.